Patumi arningsam Royal Challengers Bengaluru IPL match along kehai aphi bang 11 amonit atum apran kedam nang lapen bang 33 atum injured det. Kosonlo lake, kopi apotlo, konatlo, koso adim alonglo, ne angton details nangthan ni. Lasi langoi kopi apot angton itum details pen chini nang de. Actually kopilo chini ma 3rd of June, patumi dik lo he. Patumi dik IPL match do de final. Royal Challengers pini Bengaluru against Punjab Kings. Atum angbong final dolo cricket match, IPL alam anuttin chinilo kede, youths atum anuttin chini. Lasi latum final pathulo, final pathu ahut Royal Challengers Bengaluru atum haidetlo. 190 runs latum target ipi, anke Punjab Kings atum abang kelengdun 184 run vet. 6 runs pen latum haidetlo. Amat laso kehai ke, it was a history for RCB team. Why? Because langoi, RCB atum, laso team atum, after 18 years aphisi kehai. Laso aphrang Mumbai Indians punon, Chennai Super Kings punon, lahai atum loksi kehai hai. Amat laso aning arong ajoine la team ahemphu pulo, netum ekdom isi celebration ning arong ekdom ji arong aje isi aphan isi function do nangji ba celebrate ni laso kehai apot pu. Amat kopilo klem ke laso aphrang nangthan ni, laso IPL match final konatlo pathu pulote Narendra Modi Stadium. Konatlo do? Ahmedabad. Ahmedabad kona state alonglo do, itum India kona state alonglo? Gujarat. Si Gujarat alongsi final pathu hadak haidetlo RCB atum de. Amat isi akethe celebration do nangji pu ahemphu pulo, amat pilo klem ke latum. Patumi arningsam 4th of June arni Bengaluru along Chinnaswamy pu isi cricket stadium do, haladaksi laso a program kebi. Anke ladaksi laso ghotna cheplang long de, laso dak ke monit atum apran kedam nang laso adim along. Kosonsi kedamlo, laso alam ta nangthan ni, laso aphrang nangthanpo. Patumi arningsam aporsi laso ghotna pini long de, arningsam baji 3 ahut cricket team atum la Bengaluru pini team atum he. Royal Challengers Bengaluru team atum hadak airport pen vanglo, halaso stadium along. Stadium along dambom ahut monit dopik crowd he. Anke laso arni free pass ta pi pu. Mane tangka nangne pen laso stadium along lutdun ni pen. Neke IPL match pulote pass dodo ba ticket nangji mati, ticket nam nang nang mati, tangka pen namsi lut longlong mati. Amat laso arni abang free pass ta pi pu. Limited he, angton aphan le pi pu kali he. Amat monit atum ekdom aning arong pen he, netum a team haidet, netum Bengaluru team haidet pu ma ekdom Virat Kohli lahai atum ta vang de, Virat Kohli ke laso team along amonit lo de. Lasi monit atum ekdom 1 kilometer aphrang pen he. Kilometer 1 aphrang pen kangkhong monit atum aphan, mane latum aphan he, cricket team atum aphan he, mantusi vang, mantusi theklong ma, fans do mati, fan followings do mati ason. Ekdom pangcham ason lo, mane stampede, English pen stampede pulote ekdom kekat, kekat ekdom monit atum chingbai hajar lo. Dak police force akhang un-edetlo, pa-an monit ke-onglo dak. Anke laso stadium along latum lutlo, baji 3 apor lutlo, anke ladak celebration aphan lun kekan angton dolo. Anke kopilo klem ke la hong do monit atum he. Ekdom la gate lahai ta arlu laplo, police atum ta khang un-e, army ta khang un-edetlo, ekdom karlu kechon, crowd overcrowd detlo. Control un-edetlo, hadak ekdom thengpi angsong ta arlu ret, wall ta arlu ret. Amat ekdom lut paklo monit. Anke haladak a capacity ko-anlo chini ma laso stadium along? 32,000 mara capacity laso stadium along, capacity hadak monit kangni un kedo un. Anke 32,000 la nele poli de, hadak a Chief Minister Siddaramaiah keningje alam he, 32,000 a capacity vet halaso Chinnaswamy laso stadium he, haladak monit atum ekdom lut urlo. Khang un-edetlo, gate ta arlu ret, chon ret, ha wall pen nang chon ret, thengpi angsong pen nang arlu ret, chon paklo, ekdom lut thiplo monit atum he. Khang un-edetlo. Pa-an lo overcrowd detlo, mane ekdom rat he. Lut paklo laso adim along. Amat obviously langoi, pa-an arleng 32,000 kedo isi hem arlo, for example de, isi hem arlo jongsi bang phli vet do un adim along, bang suri nang lut pak pute kosonlo. Ekdom chardon chardon kedong kesak ekdom pu budi kechingdoi, kechingbai lahai pu di kali ma, lason thakthak se ladak. Lason same incident dokoklo hadak he. Overcrowd detlo, ekdom monit asomar pen chenglo angtong chepon pak, ekdom lut lap chingdoi kechingbai. Mane kelangji aphan la cricketers atum aphan, cricketers atum ta celebrity mati, batai si langji theklong mini adung pen jat lason do mati monit atum he, fan following atum he. Amat ekdom detlo, bisi detlo crowd he, police atum he lathi charge ta nangkoklo, mane la crowd aphan he, control aphan he, rat atum aphan control aphan lathi charge ta kori nangkoklo. Anta khang un-e ekdom lut paklo, chingdoi chingbai ekdom lo amat. oxygen level komdetlo. Ajithe chen un-edetlo, adhok atum high pressure dodo, ekdom ajithe chen un-e, ekdom kitur kesang, eson al don krak krak, lason pute esonlo, obviously thivekpo, adhok osomar atum ta thilotlo dak. Anke lason athaksi bang 11 arleng hadak thi nangkok due to lack of oxygen and suffocation. Ekdom nangjithe ta vang, mane nangphui no dak ipan arleng long pulote kalima, mathatha, netum jongsi matha pulote. Amatsi laso ajoine si kithi nang dei, overcrowd ajoine. Oxygen level kom, overcrowd, anke chingbai chingdoi, mane sak nok, sak oi, ba tengphit teng, lason overcrowd monit dopik lason mate chingdoi lahai lote lahai dovekpo kalima. Amat laso ajoine si kithi. Anke laso incident koso porlo, when this incident was occurred pulote, around baji 3, ra chitim pen 5 PM angbong, baji 5, around 3:30 to 5 PM angbong patumi arning samsi laso ghotona kedo dei. Konatlo? Bengaluru along, haladak Chinnaswamy pu stadium arlo. Ane clear lo kedi, bujilo kedi. Anke langoi non opposition party atum ta kipu, crowd maintain un-edet ba lapses of security pusi pu. Langoi security ene kepi kepi-olo he, seta khang un-edetlo. Athema pa-an monit atum angton rat dampak pute ko-ansi khang unpo kalima. Anke angton aphan theng ra ta osomar to osomar angton aphan sarpimar ba arloso aphan theng ra chok ra ta chokche. Amat monit ke-ongthu ong, rat ke-ongthu ong ma control un-edetlo, overcrowd detlo, ekdom gate lahai ta sak rai rai tur phlin phlin detlo, monit atum khang un-edetlo, ke-ongthu ong he. 32,000 a seat a capacity along 2 lakhs, over 2 lakhs, 2 lakhs anta sose arleng atum lutpak monit atum pulote kosonsi lason problem avedetpo kalima. Lasi hadi mane ne puji abangke netum fan lo choklo he, mane aphan ningdok ba actor, actress, cricketer bangjok aphan seta netum fan following do ba neta do ba nephan ta mane ningdok abang aning nanghang abang dui mine dei. Lason do tahai mine seta netum la-an ta nangneje osomar chepon chitchit osomar chepon pen ekdom ba lut bor-i rat kechingbai kechingdoi ekdom kitur kesak pen arlo lut la-an ta klem nangne, la-an ta pangcham nangne la. Laso ajoine si la-an amonit ta kithi nangkoklo. Ene ene bang 11 pran dam langtha, anke 32 peoples were injured. Ene injured nang mane akeng ari sakpet lahai ta dolo dak. Lason jo. Lasi la-an ta netum pangcham nangne dei, netum fan followings mane actor, singer, tinger theklong, seta la-an ta pangcham ne ba tebok he theklong pulote, oh, okay. That's okay. Tebok het pulote, "Sir, isi, can I have a photo with you? Can I have a selfie with you?" Lason ningje un-e kalima, "Can I take a selfie?" Adung damra request un netum, choningri un. Seta la-an lahai ta, pan khailo ke dui arleng atum kelang batai si lang aphan pan chingbai chingdoi la-an. La-an set klem nangne, la-an set pangcham nangne netum fan pusita ne puji abangke. Laso ajoine si la-an thi nangkoklo monit atum jo. Anke inut pran damte mathatha ko-an ne ke loss monit aphan. Anke monit life batai si bat longlong batai si le thilo pulote netum ses lo. Kalima. Osomar do mine, osomar atum aphan malo langpo ke. Pai pu, pai pi, pai aphan malo langpo ba. Korte ingjir aphan malo langpo jongsi inut monit, head of the family jongsi thilot pulote. Lasi, laso alam ining ta oi meme dei, anke non haladak a Siddaramaiah, hadak a Chief Minister aphan demand inquiry do nangji pu, police atum kechokche ajoine pu ta pu. Amat hadak non magisterial inquiry aphan order pi-etlo, hadak inquiry solibomlo. Anke hala injured atum aphan abangke non pini lang keso langbomlo hospital along, hadak treatment lahai koribomlo. Lasi lason jo, lasi bujilo dei, angton clear lo dei, ne ekdom ne Hindi pensi semar mar dei, Karbi rat aphan ne Karbi pen semar nangkoklo, athema nephan request abang do, lasi lason thakthak, lason Karbi pen videos content langji pulote ne ekdom kijui pen chang everything ne news related hedi, national, international angton alam ta ne than than, athema lang-o netum Karbi rat atum Karbi Anglong alam achitso alam, district alam si chini chot, state alam, North East alam punoi ba India alam punoi, world alam lahai chinine ne, but ne along jongsi dolo ba nephan nanglang-o-lo ba nephan nang follower lo pulote nang subscribe lo ba nephan Facebook page along pusita nang follow lo Karbi content pu YouTube ta do, Karbi content pu Facebook page ta do, hadak theklong lapu ta upload lo ne videos, lapu ta upload lo, lasi nephan nang follow-lo pulote, nephan nanglang-o-lo pulote ne along nanglitum, you will get lot of information, you know, knowledge longpik hangjeng, pirthe alam chini, pirthe alam chini to smart po, chinipo, aware po kalima. Lasi laphan lahai videos lang aphan ne channel subscribe noi, lapen Facebook along ta damra Karbi content pu search noi, ba unte share noi kalima, netum kali li kalang nangkangnek choi lahai ahormu funny videos lahai, netum hi hi ahormu bi netum share o dei. Sexy ahormu theklong lahai te netum share pikpik, ba netum akimi ahormu share se, lasi we should think in a positive way, positive matha ni, lapen cherap seroi ni, mane jongsi pini videos nephan nang request semar nangji pulote nang semarpi aphan bor-ipo lapen mane jongsi pini help nangji pusi nephan nang punoi di. Jongsi netum chi help seroilo pulote netum Karbi akhei ta thurpo, chingthurpo. Kalima lasi cherap seroi ni, positive si matha ni, lapen unte share noi, like noi, comment nangpi noi dei. Anke share comment chot de tangka vangve ke ne, tangka long-oi pu kali ke. Tangka vang-oi seta netum Karbi Anglong arleng si vang, netum Karbi Anglong arleng si plai kalima ne ta Karbi Anglong oso dei. Lasi hedi ne last pudam abang ke, jo lason jo ghotna abang bujilo ke di, clear daklo ke di, ekdom ne ba clear aphansi bor-ilo ladak. Anke lason jo monit ekdom la-an ta nangne, monit atum hedi pangchamdet an nangne, mane aphan cricketer nang fan to ekdom nangning do-or leng aphan theklong pusi ekdom nang chepa nang pran damjui an, an ta nangne, la-an set nangne. Lasi ningjebom te derbompo, so chetong nang kaprek ka video along dei. So till then, take care, bye bye. Kardom.